Assalamualaikum. Selamat hari Jumaat yang indah ini. Apa khabar semua? Okey, kita cerita sedikit lah perang di barisan hadapan. Petang 26 September blogger di Rusia sibuk dengan information yang Ukraine sedang bersedia untuk melakukan ofensif besar-besaran di Robotino dan Berbovaya dengan 50 armed vehicle dan juga 10,000 askar akan turut serta dalam perang yang terakhir ini. Ini bukan yang besar sangat lah. Kalau yang besar macam dulu masa baru-baru perang dengan jet berjuang, tank, semua ada. Tapi sekarang dengan 10,000 dengan armed vehicle sajalah. Dan Rusia tak heran lah dengan 10,000 ni kerana Rusia ada 100,000 sedang bersedia. Dan di Dnieper River, askar Ukraine bersedia lagi di West Bank Dnieper River. Askar Ukraine dengan amphibious assault dengan menyeberangi Dnieper River. Dan mungkin ini adalah persediaan untuk Ukraine akan melakukan serangan terakhir sebelum musim sejuk ini. Tapi mereka belum menyerang lagi. Mereka baru menyediakanlah askar-askar ni berkumpul semua. Dan dari teman kita di Zaporozhye region berkata Balitsky, Ukraine sedang bersedia di Orekov, Robotino dan Berbovaya. Dan kalau ada serangan besar-besaran adalah yang terakhir. Dan serangan besar-besaran yang pertama pada 7 Januari, 2 Julai serangan kedua yang terbesar, 3 akhir bulan Ogos. Dan ini pun tak besar. Dan 3 kali serangan besar-besaran sebelum ini lagi besar daripada ini. Dan dari multiple report yang Ukraine kekurangan semangat dan senjata. Ada info yang berkata Ukraine kehilangan 70% senjata yang diberikan Western dah musnah. Seperti tadi pagi punya berita, 3,000 tan ammunition meletup. Rusia letupkan yang tadi pagi punya berita. Ini salah satu lah apa yang saya katakan, 70% senjata diberikan Western dah musnah. Dan kalau 50 armed vehicle digunakan, maknanya ini adalah yang terakhir. Yang terakhir senjata yang Western beri kepada Ukraine. Dan kita tak dengar lagi lah kalau tank US, Abraham dan Jerman ada mengikuti dalam perang ini. Kalau ada pun daripada belakang. Kalau mereka beritahu pun nanti kan mesti Rusia attack dia punya tank. Dan di Orekov area ada berita Rusia sudah berjaya mendapatkan tempat ini. Dan kita tak dengar dari Rusia MOD berkata tentang ini, sebab tu kita tak dapat confirmkan. Dan kita tahu Rusia sedang mara di kawasan itu. Dan di Bakhmut tak berapa banyak serangan Ukraine. Dan di Kupiansk pula, dari Sergei Shoigu, askar Rusia dengan 2 motorized army brigade telah melakukan ofensif di Kupiansk. Dan kita tahu 2 brigade askar Rusia adalah 8,000 askar di Kupiansk sahaja. 8,000 askar di Kupiansk sahaja. Ada 100,000 askar Rusia yang sedang bersedia menunggu masa yang paling baik untuk menyerang. Dan Zelensky berkata di hujung tahun ni Ukraine akan serang di 3 bandar untuk mendapatkan 3 bandar ini. Salah satu Topmax, Soledar dekat dengan Bakhmut. Bandar kecil berdekatan di Bakhmut. Dan bandar yang ketiga adalah Bakhmut. Dan Januari, askar Wagner, bulan Januari lepas, askar Wagner yang merampas dari Ukraine bandar kecil Soledar ni. Dan ini membuatkan alarm di US yang Zelensky masih tak dapat melupakan Bakhmut. Dan US sudah memberi amaran kepada Zelensky lupakan Bakhmut dan tumpukan perhatian kepada Zaporozhye region. Tapi Zelensky berdegil tetap dia nakkan Bakhmut. Pasal apa tak tahulah, memang
telah saya katakan Bakhmut ni kalau saya nak cerita pun setengah jam pun tak settle Tapi banyak video live saya banyak berceritakan pasal Bakhmut. Boleh cek dah di YouTube saya lah, Up to Date Dunia Up to Date Dunia. Dari Sergei Shoigu berkata 1,700 askar Ukraine mati di bulan September saja. Ini adalah komen dari MOD website. Berkata US menghantar askar yang tak dilatih dengan baik untuk disembelih, kata Shoigu. Dan Rusia telah memberi kepada askar Rusia senjata yang terbaik untuk ofensif ini. Dan bukan Ukraine. Western tidak memberi senjata yang terbaik untuk askar Ukraine. Dan semua yang US hantar di medan perang hanya membawa malapetaka kepada askar Ukraine di medan perang. Dan 3 senior officer Rusia berkata, salah satu dia Shoigu, berkata US menghantar askar Ukraine disembelih di perang ini. Dan Lavrov dan Peskov, jurucakap Putin, pula berkata tidak ada gencatan senjata kerana Rusia tidak percaya dengan gencatan senjata Ukraine. Dan teman-teman, saya ingatkan teman-teman yang perang barisan hadapan ni, dari start mula perang ini Putin hanya briefing saja, menunggu briefing daripada officer-officer mereka tentang ofensif dan defensif askar Rusia. Putin tak buat keputusan dalam perang barisan hadapan. Hanya Shoigu dan jeneral-jeneral Rusia yang melakukan tugas di barisan hadapan. Dan Lavrov juga melakukan tugas untuk memenuhi permintaan senjata yang diperlukan askar Rusia. Dan bukan Putin yang membuat keputusan. Putin hanya relax di office dan menunggu askar-askar mereka briefing dengan dia tentang apa yang terjadi di medan perang. Itu sahaja tugas Putin. Putin tak campur langsung taktik perang ke apa, tak campur. Dia pun terlalu sibuk di Kremlin. Assalamualaikum. Selamat hari Jumaat semua. Hati-hati di jalan raya. Kepada yang bercuti, hati-hati di jalan raya. Jangan lupa belanja Abang Gift, okey? You right, everybody.